Дзӕуджыхъӕуы байгом ис зындгонд режиссер-нывгӕнӕг, Уӕрӕсейы паддзахадон преми ӕмӕ сызгъӕрин маскӕйы лауреат Ходы Виолайы номыл равдыст. Арвайдӕн ӕмӕ Нарты сызгъӕрин сты Виолайы ӕвӕрд спектакльтӕ. Уымӕй уӕлдай ма у нывты автор дӕр. Йӕ куыстыты равдыст скӕнынмӕ бӕллыд Виола йӕхӕдӕг, фӕлӕ хъыгагӕн ӕртӕ азы размӕ йӕ цардӕй ахицӕн. Равдыст саразын йӕ къухы нал бафтыд. Ныр театралон музейы фенӕн ис авторы хуыздӕр куыстытӕ. Равдыст гом кӕнгӕйӕ, музейы кусджытӕ радзырдтой Виолайы сфӕлдыстадон фӕндаджы ӕмӕ аивадмӕ цы ӕвӕрӕн бахаста, уый тыххӕй. Ацы азыл сӕххӕст уыдаид 45 азы. Равдыст дӕр сбастой уыимӕ. Ӕрӕмбырд кодта йӕ уды хъӕды, цӕмӕй кӕцы диссаджы театр йӕхӕдӕг сараза арвайдӕн. Ӕмӕ уыцы арвайдӕн, ӕвӕццӕгӕн, Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, арвы уыдис йӕ айдӕн, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн дӕр ис. Ӕмӕ абон махӕн у тынг ӕхсызгон нӕ музейы ацы диссаджы выставкӕ кӕй ӕрӕмбырд кодтам ӕмӕ йӕ нӕ бон равдисын у адӕмӕн хой.